Suu, tassa 36 Nuummi inunngorpunga. Taanna napparsimavitoqaq Nuusaaniittoq taanna sungaartorsuaq. Taanna napparsimaviuvoq, tassani immaqa inuusimagunarpugut. Taava uagut, uanga taamani kisimik kisermaajugama anaanaga uullarnerugami taava tassa imaat marluulluta illoqatigiippugut Aqqalukspladsimi taanna seminaria uani kitaatungaaniittoq tamanna Tasertalik. Tasersuarmik taasarparput maannakkut ila soorlu Tasersuarmik taasallugu piukkunnarpallaanngikkaluarpoq kisianni tassa Nuup illoqarfiata iluani tatsi annersarigamikku. Qujanartumillu ikkattunnguulluni tassa børnehaverput. Tassa iluamik naveersittarluta imaat isitataarsimagaangat assigisaanillu. Taamanikkut Nuuk inukitsunnguuvoq, 1000 angumagiunnanngilaq, naluara qatserpiaanersoq meeraanni nalaat, kisianni tassa Nuuk saava, Qaqortoq taamanikkut illoqanngilaq. Nuuk saava, taava manna imaat Tuapannguit tungaanut illoqarpoq. Taavalu maannakkut Nuuk Centeri eqqaa aamma taanna illoqarpoq. Angasinnerusumik illoqanngilaq. Umiarsualivik qangarsuarlu tassa umiarsualiviugami aqqusineqarpoq. Ja, taava akanna Qeqertarsuaq. Qeqertarsuup kitaatungaaniipput ikaarissat. Taava ikaarissat avataaniillutik qisuttuut. Taava uunga saamiata tungaanut ingerlavugut akanna sorsuut. Taassuma nalaaniit Qeqertaq taanna taartunnguamik ateqarpoq. Kisianni tassa Qeqertarpassuupput tamaanga. Kitsissut tassa 400 missaaniinneqartarpaat. Uagut kisinnikuunnginnakkit. Taavalu Kingittorsuaq ersigunnaarsimagami maannakkut Putsumi. Taassuma kujataatungaaniippoq Ameralik. Tassa aamma taanna kangerluk tusaamasaq. Qallunaatitaaqqerfiusimavoq qanga. Aammalu taamanikkut Nansenip sisorarluni Tunuminngaanniit maanga itivikkami tassa Ameralik qinnguanut anngussimavoq. Taavalu naluara ilisimaqqissaarsimanerara sumerpiaq innerlutik kisianni tassa imaat annoraaminermik umiarissamik sanasimapput. Taava eqqaamanerlunngukkukku inuit marluk ikullutik maanga niuertoqarfimmi apuussimapput taavalu sinneri qassiusimanersoq taava immaqa sisamaat aatissimapput. Tassa oqaluttuassalerujussuuvoq, qallunaatitaat illukui aamma takussaapput, aamma biskoffeqarfik Nipaatsumiippoq Ameralik qinnguat alannguatungaani. Suu, tassa siullerpaamik unnukkut aftenskolemi atuaqqaarnikuuvunga taamanikkut kystskipperimut taava taassuma taanna killigalugu imaat neqeroorfigineqarnikuuvunga Danmarkimut søfartskolimut suliartussallunga ima nutserisutut. Taamanikkut kalaallit amerlasoorujussuit atuartassaagamik 60-ikkaarlutik. Taava kalaallit pingasut nutserisutut taavalu ilinniartitsisut ikiortitut sulivunga uanga ukiut marluk. Aamma taanna tassa nuannerluinnarpoq inuusuttorpassuit taakkua imaat aasaaneraninngaanniit upernarnissaannut atuartaramik ilivitsuinnarmik. Illumut tunngasunik sanaartueqalaartuartarama. Taava ullutsinni tassa pingaartorujussuarmik makkua orsussat akitsuaraluttuinnartut, ajornarsigaluttuinnartut taavalu illut oqorsorneri imaat qanoq oqassaanga. Oqorsorneqarnerunissaat pisariaqaleraluttuinnartoq. Una uagut illorput 64-imi sanaajugami. Taamanikkut illuigaa nalinginnaasumik 10 centimeterit missaannaannik issuseqartarput. Maannakkut issunuangaatsiartunik sanasarpaat. Taava uagut aamma qorsussanik sipaarumalluta, takusinnaavara manna uku sallikkut aappaluttut tassa illutaat, taava una ataatungaa tassa cementiuvoq tunngavia. Illoq kaajallugillugu tamaat, iigaq issutsinnikuuara kiffiusaalu ilaqqillugit. Taavalu tassa taamaattumik ukua salliikka nutaajukannerput isigalugit. Taamaalillugu tassa oqorsarujoorparput. Taava aamma ukua cementiusanik sanaajupput. Sallivikkalu isikkoqaraluarlutik kisianni tassa imaattoq. Allanngorneq ajortut qalipinneqartussaanngitsut. Taamaalillugu cementi aamma ukua ikkuffiat avallinngoriarlugu aamma kiffiusersorlugu maannakkut oqorsaaserlugu suliaraara. Una portunerinnaat taamaassaaq sinnera ajunngilaq pikkitsuinnaagami, imaattua cementia. Kisianni tassa qamani kiilerimi tassa suutilerujussuugatta taanna portunerata nalaa tassa ineqarluarami. Taava maannakkut takusinnaavara una sallikkut uaniit piiarpakka, taava taakku peeriarlugit taava una iigaq ingerteqqissaaq tassuuna ikungalu. Taava taamaalillugu oqornerulissaaq kiileri aamma kiassaateqarami, taava taamaalillugu imaattoq nukissamik sipaarutigilissavarput. Tassa inuusuttuaraarlunga sanasunngornikuuvunga, taava ukiorpaalussuit sanasooriarlunga taava umiartulerama. Taava umiartulerama aamma malitsigisimavaa angallatinut naalakkanik atuarsimagama umiarsuup naalagaanni aamma. Taava tassa taamanimiilli imaanut tunngasunik suliaqarneruvoq. Aamma umiartorunnaaraluarama kisianni tassa imaanut tunngasunik sammisaqartuarpunga kingullermik, ukiorpaaluit aamma suliffigaara killitaataateqarfik. Tassa maannakkut soraarninngornikuuvunga, ukiorpaalunngorpoq soraarninngorama, kisianni assigiinngitsunik sammisaqalaartuartarpunga, soorlu maannakkut imaattumik. Politiinngorniat atuarfianni atuartitsisarpunga imaattumut, radiumut allagartartaarniarnermut. Tassa siornatigut Skipperskolemi ilinniartitsisuunera simanera tunuliaqutaralugu tassa tamakkuninnga sammisaqartarpunga aamma assigiinngitsunik suarsunik aamma sammisaqartarpunga. Soorlu assersuutigalugu aamma angallatinni pujorsiutit suliarisarpakka aamma. Tassa taamaappoq, suu, pingaartumik sila qiianarpallaaleраangat maanga ilorpartarpunga uani silatatungaani aamma periarfissaqarami sanaffigissallugu. Taava tassa takusinnaavara aamma makkua sakkuutikka nalinginnakujussuit. Taavalu aamma ullutsinni imaat suna tamarmi maskiinanngornikuugami tassa tamakkujuit iluaqutaasaqaat, pilattuutit assigisaallu. Tassa aamma makkujuit. Taavalu tassa piliarisimavara aamma makkua imaat qinnillit assigiinngitsut qamani iluatungaaniipput kikissat aamma maani tamakkujuit ilitsiveqarput. Ilaannikkut aamma mikisuarsunik suliaqartarpunga kisianni tassa annerusumik sanasut suliassakujuit tamakkua samminerusarpakka. Imatut sanaaluttartutut sanarpiarneq ajorama uanga pinnersaatinik assigisaannik. Kisianni atorsinnaasut tamakkua sanarusunnerusarakkit soorlu ilaquttavut tamarmik kumiuteqarput uanga sanaannik, uanga meeraagallarama Aatagigaluamik kumiutaat modelia atortarakku, soorlu juullimi tunutsissanik assigisaanullu. Tamakkukujuit tassa sammisarpakka. Ja. Tassa aajuna aamma sullivigisartagarput tassa takusinnaavarput nerriviusaqartoq asaffeqarlunilu. Tassa taanna atortarparput, soorlu kalaaliminernik suligaangatta aalisakkat allallu maani suliarisarpagut. Taava qamunga qeritsiumik toqqortarlugit. Aamma soorlu aavareerluta tuttulerisarpugut uani. Taava taamaalillugu illup iluani mingersaatigissanngginnatsigit. Assorsuaq taanna iluaqutigaarput aamma. Aajuna kissarsuutaarnikuugatta, utoqqarmiut Kangerluarsunnguani taanna sarfaliorneq aallarteriarmat. Maani ajornarunnaarnikuugami imaat. Radiatorunik sarfatortunik. Uaniikkaluarami kissarsuussuaq. Taanna peernikuuvoq. Taava aajuna erngup kissartup puua. Tassa imaappoq uffarfinni atsigisaanut ingerlasartoq. Tassa umiartulerpunga Sisimiuni najugaqarlunga. Tassanilu raajarniarneq kuuterinik ingerlapparput. Tassa nunatsinni aalisarnerni taanna raajarniarneq kisiat umiartorfigaara. Tassa imaappoq makkua allat nikittaarsuutit allallu misilinnikuunngilakka. Kisianni kilisaateeqqat. Taava aamma marloriarlunga Danmarkiminngaanniit aalisartarnikuuvunga Nordsømi, Jylland, avannaatungaani, kitaatungaani, Hirshalsimi najugaqarlunga tassanngaanniit Nordsømi aalisariartarpugut. Tassani assigiinnginnerunarpoq piniartakkagut. Naak aamma kilisaatit tassani atoraluartut. Kisianni soorlu ilaannikkut oquutani aamma pisaqarniartarpugut ilaanni aalisagaannarnik tassa taamatut assigiinngisitaalaarput. Aamma piniartarpugut imaat qallunaatut skiftfiskinik taasagaat tassa imaat uulialiassat imaluunniit qajuusaasiassat. Tassa ita ungasinngitsukkut imaat suanniaratta. Ukiut tamaasa suanniartaratta maajimi. Tunissanagit nammineq ilaqutariinni suattugassagut. Nammineq suliarisarpagut. Taavalu nuliara eqinnaannermi tassa qassutinik saliuartarami aamma eqalunnialerujaarutaassi aamma taamaassaaq. Pikkorissorujussuuvoq. Aatsaat nuliassaqqik. Iluamik. Piniartuusimagaluarumi immaqa aamma tassa pilattussagaluarpoq. Tassa maani taakkua suanniarneq aallaqqaatigisarparput pinialuttarnitsinni taava juulimi illuaqqatsinnukartarpugut Qussummi. Tassani eqalunniartarpugut pujorillutalu tarajorterit tassami tamakkua peqqumaatissatsinnik katersisarpugut. Taavalu aavarfimmi aamma aavartarluta. Tassa taamaappoq, maannakkut ukioq manna naluara qanoq takkussuussimanersoq, makku aataarpassuit aamma takkussuuttaramik. Maani avatinnguatsinni tassa amisut takussaasartorujussuupput. Taavalu taateqaqarfiulluni aamma uanga tassa meeraanniillu tassa umiaaqqamik avallalaaginnarluni maani taateqarniartarpoq. Avatinnguatsinni qanngorpalussuaq timmiarsuutinik. Taavalu aamma saarulleqartarluni aamma tassa qangarsuarli. Qeqertarpassuit kanniit Kitsissut, Kitsissut 400 eqqaani amerlasuutilik qeqertaqarpoq. Maanngaanniit isigigaanni soorlu atasuinnartut isikkoqartaraluarput. Kisianni taava aamma maani kujavalaarutit qisuttuut taava Narsaq siorai tamakkua. Tassa mitit erniorfigisarpaat. Taava ukiukkut mitit kangerlummiittaramik. Taavalu upernaakkut anisunut taasarpaat, anialertaramik tassa erniorfissaq qanilliartuleriaraangat. Taava tassa akiani imaat sorsuatsiisarfeqarpoq arlalissuarnik tassa aniserniartarami taava taakkua anisut pualasuujugamik assut mamarineqarput. Nuup alliartuleruttorami Radiofjeld tassa pikani qulinnguatsinniippoq. Taava politiit illukujupassuit tassa manna sanaartorfigineqarmat tassa innuppoq iluamik. Meeraagallarat uagut naamik maani illoqanngikkaluarpoq kanna, qatanngutigiinniat illukorsuaq taanna. Taamanikkut teriannissanik uumatsiviuvoq. Tassa Saqqarliit, Nuup ilaa taanna Saqqartarneq taaneqartarpoq. Nutaanngitsoq avaniippoq. Taanna qangali inoqarsimavoq. Qatanngutigiinniat tamaani najugaqarsimagamik. Soorlu taanna Samuel Kleinschmidt takanani aamma Aja. Oqaluffianni tasuusimavoq qatanngutigiinniat taava illorsuaq taqqisimalaarpoq uunga. Kisianni kanna una Nuuk kalaallit najugaqarfigisimavaat illukulerujussuuvoq taavalu aamma iliveqarfeqarluni. Una isikkivia avammut Kitsissut tungaanut akianut aamma makkua qeqertat kitaatugitsinniittut aakanna Qeqertarsuaq. Isikkivigissorujussuuvoq taavalu angallat aallakaasut tassa sorsuannaavippaat. Qanga sunnia arfanniartuugallarmaani. Erinarsuusiarineqarsimavoq taanna kujoq alikkalermat Kajup nanaatigut tassa samani takerup eqqaani taanna ersertarsimagami. Ja. Uagut meeraallaratta manna illoqagivikkaluarpoq. Kisianni 50-ikkunni sanaartuleruttoramik politiit tassa tamanna aamma illoqarfinngorpoq. Taamanikkut meeraaneq nalaani biileqanngilaq. Kisianni tassa Hannilu taamanikkut hiisiuteqarpoq. Aasaanerani assakaasulinnik assartuisarpoq umiarsualivimminngaanniit illoqarfimmut ukiukkut imaat qamutinik imaat aputikkoortartunik qamuteqartarput. Tassa makkua aqquserngit aamma niuerneqarneq ajorami tassa. Taamanikkut tassa qanoq oqassaagut, soorunami makkua meeqqat paaqqinnertarfiit taakkua naamerluinnaq taamaattoqanngilaq tassa. Angajoqqaatta namminerlu immitsinnut paarisuuvugut tassa silami sissamilu tassa tamassa børnehavigut. Sissami, sissaq assorujussuaq taamanikkut pinnguarfigisarparput nakatarfigalugu allatullu. Nuussaavani imaat qaarsorsuaq. Aamma ilaannikkut imaat isitalaarfigilaartarlugulu. Kisianni qujanartumik ajutoortoqarneq ajorpoq meeqqanik. Qanoq oqassaagut. Ja. Taava Avannarliit Nuunnguani taava suli takanniippoq illup aappaluttoq, Norpiaani. Maannakkut inuit najugaqarfigaat. Taamanikkut aalisakkeruugami uanga meeraanni nalaani. Tarajortikkanik taamaallaat tassa sulisarput makkua qeritsiviit aamma naamik ilisimaneqanngillat. Taava tassa taamanikkut aalisartut umiatsiaararsuarnik imaat ipullutik aalisartarput maani qanittumi. Pingaartumik uani Noorliit Nuunnguata eqqaa saarulleqartarami maannakkut kisianni tassa anartaaviugamik soorlu saarulliit imaat pilerinarpallaanngitsut uagutsinnut tamakkuninnga sungiussisimasunut qanga imaani eqqaasorsuunngikkallarat pisagut nunguitsuusaramik. Taavalu tassa aalisartut taamanikkut tikikkaangamik namminneq titasarpaat, tarajoriaannanngorlugit. Taavalu silataani tisaartorfeqarami taavalu qanoq oqassaanga, errorsiveqartut aamma taakkununnga tisariikkanut. Kisianni tassa tisaat taakkua erlaviit allallu avammut naluinnartaramik ima sissamut ulinnerat aallaruttarpai. Taamanikkut tassa takornartaanngilaq, imaattortarpugut, katersiarpugut saarulliit aqajaruinik tiguinillu aamma suaanik taavalu niaqukuinik. Taava taamaalilluta tassa akeranngitsumik nerisassaqartarpugut saarullinniarfiup nalaani. Tassami taamaappoq allaaserujussuuvoq qatutivillugu. Una aqqusininnguarput aamma tassa apussuarmik ulikkaaraluarami iluamik ingerlaffiusinnaajunnaarluni. Qujanartumik maannakkut aattuleriarmat iluamik aqqutinngorpappoq. Kalaallit Nunaata sinneratullu aamma tassa maannakkut imaat aasarumaataartorujussuuvoq. Maannakkut 14-iinnanngorpoq seqernup appariartoqqinnissaanut. Tassa aamma suli tassa apussuit suli sippoqarput. Assut pueqqortarluni. Suu, tassa taamaappoq. Aamma kangerloqarama angisoorujussuarmik arlaannik qinngoqartiterluni ornitassaaleqineq ajorpugut. Aamma qanga oqaluttuat naapertorlugit malunnarami kangeq assorujussuaq tusaamasaasimagami taamani sineriammi. Tassa ukiut kaajallallugu piniarfiusinnaasoq ila avannaa sikusarpoq. Kujataa sikorsuarnik aamma akornuserneqartarluni. Kisianni tassa kangeq taanna akunnaatsuusimavoq inuppassuaqarsimalluni aamma taamani. Taavalu tassa soorlu ukiukkut apparpassuit, taavalu aamma allat piniagassat tamaasa pigisarpaat aamma. Taava aamma uanga angumerinnginnakkit siornatigut qilalluarniarneq ingerlanneqartarsimavoq maani. Taavalu taamanikkut ikunga qaqummut ungoortarsimavaat. Taava qinnguatungaani qornguugami ateqarpoq. Tamaani toqoqartarsimavaat ikkattunnguugami taava tassa kiviaraluaruni soqutaannginnami. Ila taamanikkut eqiasuittarsimaqaat umiatsiaararsuarnik qaannanillumi immaqa aamma ungoorutarsimapput. Aamma arfeqartuaannarpoq. Aasat tamaasa tassa maani isigisarpagut avatinnguatsinni arferit. Ukiuni kingullerni qipoqqaat taakku takussaanerpaajupput. Kisianni aamma tikaagulliit aamma takussaasarput.